Komrat Devlet Üniversitesi ile olan ilişkilerimiz 2011. yılda başladı ve yıllardır da devam etmekteyiz. O tarihte üniversitemizin adı farklıydı ama şimdi yeni üniversitemizin adıyla, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi adıyla üniversitemizi temsilen burada bulunuyorum. Bizim her yıl devam eden düzenli ilişkilerimiz var bu üniversiteyle, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi arasında. Bu ilişkiler daha çok bilimsel tabanlı ve eğitim tabanlı ilişkilerdir. Bazı eğitim konularında destek olmaya çalışıyoruz ve bilimsel olarak da ortak çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bunların içerisinde makale çalışmalarımız var ve proje başvurusunda bulunduk. Komrat devlet universitetin agrar tehnologiya fakultetin dekanı Sergey Karanış annadı, ani bu takım programmalarda, nicä Erasmus Plus, pay almak lääzımnı üüretim proţesin ilerlemesi için. Temalarda, angılarını üüredicilär açık lekţiyalarda açıklêêrlar, taa ileri taraflarlan laflanêrlar. Taa sık bu aktual soruşlar, angıları meraklandırêr hem üüredicileri, hem studentleri. Bizdä diil ilk sıra bu geçer. Bizdä var uje praktik 2018-inci yıldan Türkiye universitetlerdän hocalar, üüredicilär oradan gelerlär bizä, biz dä gideriz onnara. Bizim studentlär için bu çok faydalı, çünkü onnar görerlär, varınca görsünnär, angı praktik, staj işleri olêr tarımcılıkta. Kim büüder orada bahçe, kim, nicä kullanêrlar toprakları. Onuştan bu profesorlar, angıları göstererlär bizä bu eni tehnologiyaları, çok önemli bizim studentlär için. Hem biz varınca sölemää, ani diil pakam onnar da bizä gelerlär. Bu programaya görä biz dä gidäbiliriz Türkiyeyä. Şindi iki aftadan sora bizim bir hocamız fakultettän, o da gider Türkiyeyä, Isparta universitetä. Komrat devlet universitetin agrar fakultetin studentlerini eni bilgilärlän toprak, hayvancılık, malların kullanması hem çiftçilik uurunda ekonomika temalarınnan tanıştırdılar. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.